Je préfère ad ṭṭseɣ d urgaz, ad sɛeddiɣ yid-s ddunit-iw, la nuit, une belle nuit, ad sɛeddiɣ yid-s une belle nuit, ad zhuɣ, ad kkseɣ acayaḍ-iw, umbeɛd ad s-iniɣ bye bye, goodbye Mirabeau, anawiyu ad ruḥeɣ ad ɛeqdeɣ akk yid-s, umbeɛd imir-nni ad ihedder fell-i, ad uɣeɣ-tt, elle était ma femme, briɣ-as, neɣ ad yi-d-ittkmandi, neɣ ad ttfuḥun fell-as iḍarren-iw, wamma akka ad sɛeddiɣ yid-s une nuit, yeɛǧeb-iyi ad qqimeɣ, ur yeɛǧib ara, bon débarras. Tu crois que nekkini ad ak-d-iniɣ je suis vierge, nekk je suis pas vierge, nekkini lḥemdulillah Rebbi arraw-iten d irgazen. Tmesxirem dagi fell-i? Nekkini ma mi d-ufiɣ argaz lɛali i d iyi-iɛeǧben, ad sɛeddiɣ yid-s la nuit. Et si tout va bien, ma yella iquder-iyi, qudreɣ-t, ad nkemmel pendant un moment, ay mi ufiɣ-as-d le défaut, ma ur s-d-ufiɣ ara le défaut, atan ad iyi-yaɣ, ad yuɣal d argaz-iw. Mais bac akken ad awen-d-iniɣ, nekkini ad ken-ttṛaǧuɣ, tɣimam kenwi mi d-tekkrem ṣṣbeḥ, ad truḥem s axeddim, seg uxeddim s axxam, seg uxxam s axeddim. Nekkini, je profite la vie. Le sexe aussi, ça appartient de, c'est une partie de la vie qu'on doit vivre. Ma yella kenwi tessetḥam s la sexualité, nekkini ur ssetḥaɣ ara. Bon, bla ma ad ttqewwiden, nekk ad ten-qewwdeɣ akken i ilaq. Elle est franche, elle est vraie, et je mens pas, u yerna nekkini ur ssetḥaɣ yiwen, ur ugadeɣ yiwen, ad qadreɣ lɛebd neɣ iyi-qadren. Di la sexualité-inu, ça regarde personne. Lukan tura ay d-icontacter, par exemple, en privé, ad nehder, ma yeɛǧeb-iyi ad t-ẓreɣ. واش دخلكم؟ واش دخلك في حياتي a winnat? Taḍsa. Berka tura ad yasem Dda Ḥmed Aberkan. Dda Ḥmed ur yettasem ara, xaṭer Dda Ḥmed netta i d-nefka ara rendez-vous. Wa min kan i yi-d-ifka rendez-vous, tili atah. Ha? Tili yesɛedda une belle nuit. Ha, il va regretter, netta qui va regretter. Acḥal i tettprovokiɣ, as-qqareɣ je t'aime, je t'aime, je t'aime, mon amour, ayen akk tura yettmesxir fell-i. Ha? Yebɣa ad iyeɛf fell-i. Nekkni tili nesɛedda la nuit ensemble. Tili aql-aɣ, ha? On a fêté la fête di Paris avec du champagne. Iruḥ ad yi-d-issufeɣ tameddit, ad yi-d-issufeɣ taqerɛet n ccrab si la cave. S yiman-is taqerɛet n ccrab. Nekkini, 60 volts, 160 volts. Kečč ad d-tawiḍ tiqerɛatin n 40 volts. Nekkini 190 volts, a Dda Ḥmed. Ah, Leqbayel ḥemmlen akk tin akken les cachettes, neɣ tiyawin, j'avais l'impression ayen akken akk i wen-d-nna yakk, c'est pas enregistré dans votre tête. Tura mačči wen-d-nna, tenna-yawen d kenwi i yessawaḍen tiyawin arma d askiddibet. Tfehmem-iyi-d? D kenwi i yessawaḍen tiyawin armi ad as-skiddibet. Axaṭer tameṭṭut, elle est obligée de te dire, elle est obligée de te dire, nekk d yelli-s n tfamilt, nekk ur d-ttgeɣ ara, nekkini wellah je suis honnête, nekk lḥiɣ akked yiwen n urgaz di ddunit-iw, umbeɛd ur nemseɛǧab ara, ndivorsi, d kenwi i yettawḍen tiyawin arma skiddibet. D kenwi, ccah, ccah imi skiddibet fell-awen, ccah imi yuɣal akk des hypocrites, akkagi ad teẓrem ad twayem, tura teqqarem tiyawin akked leqḥab, tura ddat yessi-s n tfamilt akked tigad-nni mačči d yessi-s n tfamilt. Leqbayel ḥemmlen timenɛal, timenɛal. Teqqarem ɣur-wen timenɛal? Aha. Timenɛal, ḥemmlen timenɛal. Tigad i yettkellixen akken i fell-asen. Non, mais irgazen akk ḥemmlen tigad-agi, mačči kan d Leqbayel. Hedreɣ-d 5 minutes, ẓriɣ est-ce qu'elle est vierge neɣ ala. Amek kenwi s yergazen?